Pusing terus tuh. Ampun. Tuh di sini ada orang mau lewat ditungguin, lihat tuh, ya kan? Nah, lu semua nggak tahu kan kalau di Rusia tuh masih ada angkot. Nih namanya nih yang di belakang nih, Marshrutka namanya. Tuh lihat di belakang gua kan ada stasiun subway metro ya. Nah, metro di sini itu nyambung semua sampai ke ibarat kata pinggiran-pinggiran kota lah. Jadi orang pinggiran kota yang mau kerja di pusat kota juga nggak perlu. Jadi kalau mereka mau bayar parkir mahal sih nggak apa-apa bawa mobil, ya kan. Tapi kalau mereka nggak mau kayak gitu kan bisa naik itu metro atau naik bis karena semuanya terkoneksi di sini. Gitu bagusnya. Nah, Jakarta lu pikirin dah tuh Jabodetabek tuh gimana caranya supaya bisa terkoneksi, supaya nggak bikin macet di Jakarta. Ini tuh metronya tuh, sebelah situ tuh metronya. Ini gua sekarang lagi di stasiun metro nih. Metro itu subway, kayak MRT tuh yang di bawah tanah tuh, yang lagi dibangun kadang tuh. Tahun depan katanya jalan tuh, kalau nggak molor, ya kan? Nah, di sini yang namanya transportasi publik bagus, kayak tadi gua udah jelasin kan. Kalau yang namanya lo dari pinggiran kota mau ke kota gampang, nggak perlu bawa mobil motor sendiri juga nyampe, soalnya parkir juga mahal di kota, ya kan. Nah, ini nih model-model kayak gini nih. Oh, kayak gitu ntar ada di Jakarta kan. Nah, kalau udah ada di Jakarta, lu pade yang bawa mobil motor pada naik MRT lah, biar nggak macet jalanan. Nah, PR pemerintah tuh supaya bikin lebih bagus aja transportasi publik kita, supaya enak juga, nyaman kayak di sini, iya gak? Ini banyak lampu nih di atas nih. Nggak tahu nih mau ngapain Pak De. Nggak ngerti dah. Умрем без дела, поиграем до конца. Nah, tuh lihat tuh orang ngamen tuh harusnya kayak yang di belakang tuh, ya kan? Kayak gitu, bukannya tiap ada orang makan lu samperin, lu minta duit, bisa berapa puluh kali tuh orang dateng. Ah, Gimana sih? Coba di Jakarta kayak gitu, kan enak ngelihatnya juga. Orang juga banyak pada datang kemari, tapi kagak ada yang nyampah, kagak ada yang habis makan terus ninggalin di situ, kagak dibuang lagi tempat sampah. Emang orang kita, ya kan? Biar pada kudu banyak belajar lu pada, ya. Jangan sampai deh banyak sampahnya tempat-tempat wisata kita tuh, apalagi yang bersejarah, jadi kagak bersejarah lagi lu pada piknik situ kayak orang bener. Ah, gimana sih lu pada? Itu namanya kalenannya Moskow sini. Nah, bersih kan kalenannya? Beda sama Ciliwung. Iya makanya lu pada pinter dikit kenapa sih? Jangan lu buangin tuh sampah ke kalenan. No, di belakang ada tram no. Yang si Keder cariin mulu di Batavia, katanya udah kagak ada di Jakarta sekarang. Anjir, gue jalan iseng sore-sore kagak ketemu aspalan nih, putihan semua gini, sono ke sono, asu, dingin banget lagi. Ah. Lu lihat aja ntar ya, kita kemana, oke? Oke, pantangin terus, emang kenapa, oke?